Эбээ, ханна төрөөбүккүнүй? Мин Өнүөс Дьыбадааҕар төрөөбүтүм. 1932 сыллаахха. Төрөппүтүм буоллаҕына маамам аата Александра Баһылайабына Никитина диэн этэ. Аҕам буолла Тыахан Прокопьевич Михайлов диэн этэ. Маамам 42 сыллаахха сэрии бириэмэтигэр оҕолонобун диэн кулун оонньообут үрэххэ өлөөхтөөбүтэ. Оҕолонон баран үс үрэх оммута. Аҕам буоллааттан хара өлүөр дылы сүүһүгэ үлэлээбитэ. Убайым Маркел буоллаҕына үөрэҕи бүтэриэр дылы эмиэ аҕатын кытта от тиэйээччинэн мас мастааччынан, сүүһү көрөөччүнэн үлэлэспитэ. Үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ, заслуженнай учуутал буолбута кини. Күүһүнэн үөрэммитэ. Ол кыра оҕону буолла мин көрбүтүм. Хата хайдах көрбүтүм эбитэ буолта буолла. Ийэм 16-та оҕоломмута үһү маамам. Онтон иккиэбит эрэ ол Маркел Тыаханабыс уонна мин. Икки эрэ киһи ордубуппут. Оччо туохтарга барыта буор дьиэ, саха оҕо. Оччолорго уонна үрэҕи кэрийэллэр этэ өрүүтүн аайы кыһын. Айанын буолла оттоон таххара этибит, онно барытыгар миигин соҕо сылдьаллара. Биирдэ дьэ оскуолаҕа үөрэттэрбэтэхтэрэ. Киллэрэ-киллэрэ төттөрү ыла тураллар этэ. Инньэ гынан үөрэх суох. Маамам алдьархай сымнаҕас, сүрдээх сымнаҕас баҕайы дьахтар этэ. Хаһан даҕаны мөҕүллүбүппүн өйдөөбөппүн. Тоҕуспар сылдьар этим, аҕыспар туолан тоҕуспар сылдьар этим. Ону оҕустахха аҕам кырдьаах кытаанах чучураан киһи этэ, Тыахан оҕонньор. Инньэ оттон уһун уҥуохтаах, хайда эрэ ньуучалыы хааннаах быһыылааҕа. Үчүгэйдик суохха өйдөөбөппүн. Убайбын Маркелы маарынныы, это миигин эмиэ маарынныы дииллэр этэ. Аатар хаартыскалаах этэ пааспарка түспүтүм, туоту сүтэрэн иһэртээбитим. Ол кыра ханна бырахпытым эбитэ буолла. Оччоҕуна кини төрүт өнньүөс эбиттэ эбэ? Кини төрүт өнньүөс. Онтон өнньүөскэ бааллар этэ ол бииргэ төрөөбүт бырааттара. Үс үс киһи баар этэ. Этэ түгэт, биир эмэ эмиэ Балбаара диэн бииргэ төрөөбүт балтылаах эбитэ дуу, эдьиийэ эбитэ дуу, суохха билбэтим. Түөрт үс бырааттаах этэ: Хабырыыс, Баһылай, Дьөгүөр диэн. Ийэм. Аҕам буоллаҕына бииргэ төрөөбүт бэһиэлэр быһыылаах. Ити Александров Сааскалаах эбэлэрэ, төрүт эбэлэрэ мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт эмээххин биир эрэ кыыстаахтара быһыылаах. Онтон ол эмээххин биир оҕолоох этэ Тыахан диэн, онтон ити дьэ ыйаахтара сылдьаллара Александрова Пааска, Даиса Таанньа диэннэр быһыылаах кыттар ааттара Аммаҕа бааллар. Ону Суура диэн баар. Ол Тыахан диэн ол эмээххин уолун кытта ити Сааскалаах аҕалары кытта Биирдэ туохха дьэ олоро сылдьыбытым кинилэргэ. Эмиэ ити уолаттар быыкаайык эрдэхтэринэ Болуодьа диэн өлбүтэ. Уонна биир ким эрэ Бааска диэн кимти уол баара ол эмиэ өлбүтэ. Оҕо оттон 42 сыллаахха аны ити Оскуолаҕа киирбитим кэннэ аҕам аах оттон оскуолаҕа үөрэ бу Болугурга үөрэнэ кэллэҕим дии, Арыһыт диэн аатырар этэ онно бу дойду. Ону буоллаҕына сэрии буолбута 42 сыллаахха. Ону буоллаҕына үрэххэ таххан биһи буолла үрэххэ таххан хаалабыт, миигин оскуолаттан ылаллар, онно ол ийэм оҕолонон баран ол өлөр. Үс үрэх оноохтуур ол оҕотун ол мин ыарыы Көрөөхтөөбүтүм аны буоллаҕына сүүһүтүн мин эмиэ көрөн ньаҕайдыыр этим быгаай кыра сылдьан. Аҕам аах от тиэйэ бараллар убайбынаан. Ох, эрэйгэ эрэй бөҕө буолла. Аччыктаан диэн хайаан диэн сут дьыл. Оччоҕо оҕоҕут өр буолбатаҕа да эбэ? Ээ, үс эрэ ый буотта дыһыаҕа Ол мин түүн таах көтөҕөн баран олоробун ытыыр быһыылаах аччыктаан да ытыырым билбэппин, ыалдьан да ытыырым билбэппин. Ахсыарда ол ийэбит көмөн баранна таарычча Аҕабыт кытта бииргэ төрөөбүт эмиэ ыарыһах оҕонньору таһаарбыттара. Ол оҕонньор сытан эрэн кыаммат, сытан эрэн таах биһигини дьаһайар, үрэххэ сытан эрэн. Оҕолорбут көрүөм диэн анньыһан туратаххыбыт аҕам ааҕы. Онно буоллаҕына сарсыарда оҕом ытаабат, ытар. Ону аҕал эрэ оҕоһон илдьэн хайдах-хайдах оҕобут ытаабатый диэн Саҥарбытын өйдүүбүн, ону биэрдэҕим дии. Оо, дьэ ытыаран бил, суутун иҥин ыһыма, аҕанаах бэйэлэрэ кэлэн дьаһайыахтара, отторун тиэйэн кэлэн баран, ытыаран бил тыытыма диэтэ. Хайаабыт, хайаабытый диэн аҕабытта ыйытабын. Чэ ытыа ытыар диэтэҕэ, ону ытыаран бүстүм. Онто кэлэн бараннар Эбиэттээбитэ буолаахтаатылар, туох астара кэлээхтиэй. Эбиэттээбитэ буоламаан быыкаайы хоппо оҥорон бараннар оҕолорун онно сытыаран баран илдьэн барар, илдьэн баран тыаҕа көмтөхтөрө дии. Кэннилэриттэн эккирэтэ көһөттүм да төттөрү үүрбүттэрэ, эн ханна бардыҥ бар төннүн дии. Төннү кэллэҕим дии. Онон билигин ол оҕом кулун оонньообут диэһиргэ сытар. Уол этэ, Евгений диэн ааттаах этэ өссө. Иһин уһуннук көрөммүн ол ааттаатылар, суоллаатылар ини. Аҕамаһык. Хаттыгыны утары кырампаардаах дьиэ баар дии. Ол онно олорбуппут, оччолорго онно улахан миэлиҥсэ да баара, улахан дьиэ да баара, улахан ампаар да баара. Сэнэх онно кэлэн олордубут. Онно олороммут Аҕам аах убайбынаан оттуу бараллар, миигин хаалларан баран, мин буоллаҕына биир ынахтаахпыт, ону ыан дьаабыланабын. Ол сайын буоллаҕа дии ол иккэрдигэр. Онно дьэ убайбынаан оттуу бараллар, аны сайын от үүммүт кэннэ. Онно миигин хаалларан бараллар. Онон аҕам буоллаҕына били баҕам тырытта хаалбыт, онто сиргэммитэ дуу, хайаабыта дуу. Испин бүтүннүү дьукку тардан бистэ, таһыттым. Ону буоллаҕына ити Оксана Романовна Оксана эһэтэ, мааматын аҕата Михайлов Дьөгүөр диэн оҕонньор. Түннүгүнэн арай көрдөхпүнэ ааһан эрэр эбит, ону хаһытаатым. Дьүгүөрэй кэл миин ынах муоһунан ыйаан үстэ дии хаһытаатым. Онтон эм дьэ төннөн кэлэн сылгы көрөн иһэр эбит, төннөн кэлэн испин арыйан ынахха сиргэппиккин быһыылаах кэйиэрин кэйбэтэ кэйбитэ буола өлөрүө этэ, олох иэдэтиэ этэ. Сиргэммит быһыылаах ырбаахым бу тырытта хаалбыт диир. То били куһаҕан диир аны тулаайахпыт таҥас-сап суох буолла. Ол баҕар кырдьык буолуу бытырыыс курдук этэ олох. Ол таҥаһым. Онто сиргэммитэ дуу, хайаабыта дуу. Бүгүнүөр да билбэппин. Оннук. Онон оҕордук кырабыттан ынах ыан, кырабыттан оҕо көрөн Улааппытым, оттон ынах ыан диэн, бурдук тардан диэн, лэппиэскэ оҥорон диэн, мас бөҕөнү эрбээн диэн, үлэ бөҕөнү үлэлээн олох олорбоппун. Кырабын диэммин сыппаппын. Аны буолла хаттыгыга ыаллар, пиэрмэлэр олороллор. Ону ол уҥуор эҥэртэн олорон көрдөхпүнэ оҕолор сөтүөлүү аҕай сылдьаллар. Ымсыырабын аҕай. Ону Уоннуу киилэлээх хочуолу иккини санныбар бээдэрэнэн баһабын, биири буоллаҕа илиибэр тутабын. Үрдээх баабый этим. Ол таһаараммын кытыл үрдүгэр ууран бараммын, таҥаспын устан бараммын төбөбөр маанан бүстүм. Былаах курдук. Ханан-ханан хаттыгы анараа өттүнэн туораатым буола онон олом этэ быһыылааҕа урут. Ону буоллаҕына биир Дьүгүөр Тоскоойук Дьүгүөр диэн баара. Ол кытыл үрдүттэн көрөн, хаттыгы дьиэтиттэн көрөн туран кус иһэр диир үһү. Били төбөм эрэ чолойон иһэр буолла. Сааламмыт игин үкус иһэр ытыахха наада дьэ саалаары дьиэҕэ сүүрэ киирбит. Онон атааҕа эмээхсин били Диана кыыс эрэйдээх иһэрэ буолуо, аны кыыһы там иһээйэҕин тохтоо, дьүгэр наһаа муннаныма диэтим диир. Ону хойукка да быһа кэпсиир этэ. Эйигин Дьүгүөрү оҕонньор Дьүгүөр эйигин саанан ытаста дии. Ону ол саатын Дьэбээ тохтуохха, ол гынан баран олох талланнаабат игин, ол устан таххан эрэр, кырдьык Ылдьаана эбит диэн дьэ ыппатаҕар дьэ үөрбүт аҕай үһү. Ол ону миин саҕанан ыта сыспыт, чуут-чуут. Таай Маркел олох күүһүлэ барбыта. Үлэтин хамнаһын быраҕан Аҕатынаах кыһыта кыһыта аҕата ыытымаҕар гына ханна баар үккүнэн аскынан үөрэниэххиний ас таҥас суох диэн ону күүһүнэн барбыта. Күүһүнэн баран Өҥүөскэ үөрэммитэ. Убайым ол үөрэнэн баран аны Аммаҕа киирбитэ. Аны Аммаҕа ол туоҕун бүтэрэн баран аны дьэ син биир үөрэхтээх киһи булуом диэн баран аны куоракка барбыта. Убайым сүрдээх туохпах долгуобай баҕа мин эрэйдээх куттанан тугу да хаҥарбаппын урай диэтэхтэ урайабын бар диэтэхтэ барабын Аҕам буолла кэргэннэммитэ эмээххиннэммитэ иккитэ кэргэннэммитэ ийэм уһуоҕар ол гынан баран биир эмээххиниттэн Ый олорбуттар эбитэ уһуоҕа да арахса хааттара. Онтон хойутуу буолан баран эмиэ хас эрэ сыл буолан баран Мааппа диэн Көстөкүүн эбэ Мааппа эмээххини ылбыта. Онуун сүрдээх эйэлээхтэр этэ. Олох бииргэ сылдьаллар этэ. Саастарын тухары кытта өлүөхтэрэ дии сүүрүгэ үлэлээбиттэрэ. Ол Мааппа буоллаҕына миигин олох чугаһаппат этэ. Баачаханя. Аҕам аҕам эмээххинигэр алдьархай бэрт этэ. Туох даҕаны иккиэн да халадаайдаһаллар аҕай этэ. Ону буоллаҕына таҥаспын да аспын да хааччыйбаттар. Аны үксү Сиидэрэптэргэ сылдьыбытым. Сиидэрэптэр киһиргэммиттэр. Галя бииргэ бииргэ сылдьар этибит өрүү Галялыын уонна Кириллэ Хоялыын, Дядурова Таня диэн, Дядурова Настаа диэн элбэхтэр этибит. Үчүгэй да баҕайытык сылдьыбыппыт, үрдэ эйэлээх баҕайылар этибит. Онтуойдарым ото уойам эрэ баар билигин Галя, Таня, Настаа өлбүттэрэ. Эҥэргэ буоллаҕына оттон сайыны сайылыыр этибит, кыһынын буоллаҕына ити уҥуор Эдьиэй Чыкаалаах олорбут дьиэлэрин тугар эргэ дьиэлэр бааллар. Онно онно үлэлиир хайыыр этибит, сүөһү көрөр этибит, онно хотон турар. Уҥуоҕа билигин да баар. Онно сүөһү көрөр этибит. Тамыйах да көрбүтүм, сүөһү көрөн, ото кэргэннэниэхпэр дылы быһа сүөһү көрбүтүм, онто кэргэннэнэн баран кэнники Хахайаана өссө улааппытын кэннэ уон уон оҕону оҕолоон бараммын Хахайаана кыратыгар уонта тахха буола 12 оҕо туохтаан кыратыгар бадабаалга эмиэ үлэлээбитим, онтон сүүһүгэ үлэлээбитим, кэнники Абыҥҥа үлэлээбитим. Абыҥҥа 70 сааспын туолуохпар дылы быһа үлэлээбитим. Ото эһээ дьуудалыын хайдах билсибиккитий эбээ? Хайдах көрсүбүккүтүй? Бииргэ үөскээппит олох. Кини эмиэ тулаайах буолла. Инньэ да суох, аҕа да суох. Ити Уокаракаба Клавдия диэн баара. Ол аҕатыгар Хонооһой оҕонньор улаатыннарбыт киһитэ, көрбүт киһитэ. Ити эриэхэр туга аҕата. Иитиэх да оччоҕуна кини. Ээ эһэтэ. Өтө иитилиннэҕэ дии. Ол Хонооһой оҕонньору кытта бииргэ төрөөһүнэ диэн аҕалара биир, ийэлэрэ атын атын. От дии. Ону буоллаҕына ол ким Тинэппийэ Уйбаан оҕонньор диэн баара, хараҕа уох торуойдар диэн оттон хос ааттара. Олорго иитиллибит оттон ити Хонооһой эмиэ онно күтүөт буолбут. Улахан кыыстарын Маайа диэни кэргэн ылбыт Хонооһой оҕонньор. Онтон Эһэн онно иитиллибит олорго уопсайынан олор Хонооһой оҕонньор эмиэ олорго олорбут ол кинилэр кыыстарын ыла бииргэ үөскээбиттэр Муоча уонна Кэтириис диэн бааллара, Өлөксөй диэн бааллара, Никииппэр диэн бааллара бары бииргэ үөскээбиттэр Тоҕо билигин бары өлөн бүттүлэр Оҕонньук Биирдэ мин маҕаһыыҥҥа киирдим Кыайыы күнүн бырааһынньыгын бырааһынньыгын иннинэ үөдэн ити маай буоту киэннэ маҕаһыыҥҥа киирбиппэр туохтар тураллар эбит лиипчиктэр дьахтар киэнэ ону көрө аҕай турар Дьууда уонна оо дьэ балтыбар интэн биири ылан биэрэбин дуо диэтэ миин дьээбэлээтэ Һоох мин иннэ наадыйбаппын Бэйэҥ ыл оттон ылар кыыстаах инигин оттон онно ыл ээ диэтим эйиэхэ эрэ ылан биэриэхпин баҕарабын диэтэ онтон эккирэтэ таҕыс таммыт таһырдьа таххарбыт кытта дьон аргыстаһабыт дуо диир аргыстаас уол киэн дии диэтим онтон дьэ аргыстаһан бардыбыт Ону буоллаҕына Ыдьаана мин эйиэхэ сөбүлүүбүн ээ диэтэ. Ээ пошел убайым буолаҕын уотта уонна хайда буолан бардыҥ диэтим. Киэ тулаайахтарбыт буолла. Аны буоллаҕына оттон сурук биэрбитэ эҥин гыммыта оттон. Аны ол сурук биэрэригэр сүрэхтээх, иҥнээх, ырыалаах-тойуктаах. Наар оннук суруйар этэ. Мин буоллаҕына үчүгэйдик сылдьабын, кими кытта үлэлиирбин суруйабын уонна сүүһүм аҕам үчүгэй, бэйэм доруобайбын диэн суруйан баран бүтэбин. Хаһан даҕаны ол кини таптыыбын игин диэн суруйбаппын. Аны буола биирдэ суруйбут. Ыдьаанаан муохас баҕатык суруйар эбиккин, итиитик тоҕо суруйаҕын, үчүгэйдик суруйуоххунуй диэтэ. Ээ мин үчүгэйдик ол тугу даҕаны уус тыла суох киһибин, тугу да сатаан хоһуйан хайаан суруйбат киһибин. Тэ инньэ диэтэххинэ суруйума ээ диэтим мин, миэхэ наар сурук ыытар. Ити күтүөтүм Бүөккэ аҕатынан ким диэн баара, Куһумун Сэмэн диэн. Ол олор эҥэргэ кинини кытта бииргэ олороллор. Дьон он сурук ыытар. Ону Сэмэн буоллаҕына суругун аҕалар, аҕалан баран сиэбиттэн быктара-быктара сиэбигэр төттөрү уган иһэр. Дьоно бу эйиэхэ сурук баар диир уонна көрдөрөр, суругун ыраахта көрдөрөр уонна сиэбигэр уган биэрэр. Биэрбэппин диир. Уонна Дьоппосомаат суһуккун биэрбэппин дии. Дьоппосомаат диэн тойуктаах этэ. Ону оо дьэ баҕайы биэримэ киһини бу диэт буола ылбаппын дии баран хаалабын. Онто киэһэ биэрэр. Онтуойум дьэ сүрэхтээх, ырыалаах, тойуктаах бөҕө буолар эһэм суруга. Үрдээн хоһуйан иҥнээн суруйар аҕай этэ. Сүүрбэккэ ааспар кэргэн таххыбытым. Алтынньы 13 сыылатыгар оруобуна ол мин төрөөбүт күммэр аахсаламмыппыт. Эһээ хайда майгылаата эбэ? Эһээм диэ, эһээн оттон хайда эрэ ордуот соҕус этэ, хайда эрэ кыыһырымтаҕай баҕайы этэ. Кэпсэтэ туран хайда эрэ хаҥата хоноон барар этэ. Оннук муока идэлээх киһи этэ. Эмиэ дьыгынаан барда диэтэххэ, то үөрэнэ хаалбыппын хайдах гыныахпыный диир этэ. Оҕолоругар сүрдээх кытаанах этэ олох. Дьэ онно баҕас кытаанахтык иитэлээбитэ. Эрэсиим бөҕө. Аны кинигэ аахтарар бэйэтигэр. Оҕолорго ити Дьаакыбы, Хахайаананы Аны бу дьиэни оҥороллоругар эһэгэрим туох да оҕолорум дьэ сордотолообут аҕай. Бары үлэлээбиттэр ити дьиэҕэ. Куолаан миэхэ кэлэн баран көмөлөһөр, Миисэ эмиэ то кэлэн көмөлөһөр. Аны ким Люда икки хайаана ити быыкаайык ити турар үүтээҥҥэ туох электрическэй уот киллэрэн баран туох буор таһаарар оҥорор. Аны буоллаҕына туох эмиэ оҥорор, буору көтөхтөрөр. Ону-маны барытын оҥорон оҕолорун ото эрэйдэтэлээн да биэрдэ. Аны мин кэлэммин эмиэ оттон туалет иинэ хаһан диэн, итиннэ дьиэтээҕи ииммитэ хаһан диэн туох даҕаны биирдэ да соло буолбакка. Таатта туоатта улахан дьиэтин оҥороҕун дии сатыыбын да. Оҕолорбут олоруохтара диэтэ Уля олордоо дии. Уляҕа биэртэрэ диэни паапанаах. Оҕолор хотон сыбаан диэн, оҕолорум үрдээн көмөлөһөллөр этэ. Уолаттарым, кыргыттарым. Аны кыһын симиинньэ төрөтөбүн, аны сүүрүм оҕону иитэбин дьэ дьэ Онтонон да этэ оҕолорум баар буолан абырыыллар этэ. Кыһын оҕонньор быраҕаттаан баран путтуу бара хаалар этэ тыаҕа. Оччолорго харчы кыра буолла. Иһин оттон өлөрбүппүтүнэн ылар этибит. Иһин оҕолорбутун улаатыннардахпыт дии. Кини хас уоҕа үлэлээн Оҕотоҕун оҕолоро кыратыгар барыта бэйэтэ оҕотоҕо сылдьыбыта, бултаан-алтаан оттон оҕолорун улаатыннардаа дии. Ол бириэмэ мин дьиэҕэ олорон кини аҕалбытын буһара-хатаран оҕолорбун улаатыннардаам дии. Ото ти балалайкаҕа ханна ханна үөрэммиккин эбээ оонньуурга? Балалайканы убайым Маркел тыаһатар этэ. Ону көрөммүн үтүктэн тыаһатар этим. Балалайканы ханныгы баҕарар бэйэм таһаарар буолбутум ырыа ханнык баҕарар ырыаны даҕаны үҥкүүнү даҕаны. Билигин олоччу умнах ааспыппын. Дьаабыланыы дии. Ото ити ыллыыр ырыаларын бааллар бэттэ Аа. Ити хантан кэлбит ырыаларын норуот Ото ити барыта дьон ырыатын үтүктэбин. Сөбүлүү санаабыт ырыабын барытын ити песенникка эмиэ таһаастахтарына ону Тэһин мелодиятын өйдүүбүн быһыылаах, онон тэһин дьаабылыыбын. Биир эмит ырыаны ыллаан иһитиннэр эрэ Чэ ханнык бэйэн бэйэн сөбүлүүргүн. Оттон телевизорга ыллаабытым дии. Туохталыахтаах тураам диэн ыллаабытым дуу быһыылаах. Илгэ төрөдө буолары ийэ бурга түһэҕин, дьоллонор үөрэри мин ыһабын эйигин. Толуостах туораҕым, толуостах туораҕым Сиирин сиигин иҥэрэн, сиитэн ууһан тахсаҕын, Күлүм күҥҥэ тардыһан, кыакылык истэнньэҕин. Толуостах туораҕым, толуостах туораҕым, Аны онтон куолаһыннар саһыллыскуту Көмүс муора буманына күөгэлэдьиһийэ туруга Толуостах туораҕым, толуостах туораҕым Онно саҥа санааны саҥа күүһү түмүөхпүт, Сахам сирин сайынын үлэ дьолун көрсөхпүт. Толуостаах туораҕым, толуостаах туораҕым, толуостаах туораҕым, толуостаах туораҕым. Суохтуугун дуо? Суохтаан буолла. Ити онно-манна буккуоҥҥа бардахтарына, онно-манна бардахтарына хайда эрэ үрдээн суохтуубун. Кини баара буоллар манна дьиэбитигэр киэйэн быр-бааччы олоруо этибит. Үчүгэй баҕатык олорбуппут, ону баара ити баран кэлэн ити буола хаалла этэ. Албыннаһан аҕам баатта барарыгар Дьаана тур-тур чааһырааппыт түөрт чааска турбута ахсыарда чэ ыллыыкытаат тур оҥочобут оҥочобут хаһан киллэрэн дьаакырыгын состоро киллэрэн баайыахпын илдьэ кытаат диэбитэ. Эй, ону бэйэ туоххун барытын оҥостуутун диир, бэйэн аһаан бар диэн. Уох уох дьаната кытаат атаар диэбитэ. Ону турдаҕым дии. Туран ынахпын ыан игин гынан баран аллара киирбитим удьуо атын сыгынньахтаан оҥочотугар тиэйэ турара. Ыта буола тэйиччи сытар этэ. Атым киириэ уоҕа атаар да атаар диэбитэ онно кэнники санаатахпына итинник буоларын сүрэҕэ таайбыт быһыылаах. Ата буоллаҕына олох туох да бэйэтэ киирэн барбыта. Адаҕалаах да сылдьан уҥа таххан бара хаалар этэ. Ону инньэ диибин ону ата ол атаахтарыма хайааматым. Бу үйэҕэ атаарбатаҕым иннии. Ох, чэ кэбис илдьээн инньэ диэмэ ылы, дьэ кытаат, дьэ албыннаспыт аҕа ыллыы бөҕө буолпут. Ону оттон ата бэйэтэ үүрүү түгэрдээбэтэ, олох бэйэтэ киирдэ даҕаны да оҥочотун олох субурдук кытыыга эргитэ сытта. Онтон ыытан биһэн баран дьэ күүһүнэн дьэ эккирэтэ аҕай турда. Туман бөҕө, уу бөҕө кэлэн турар. Бэһис күҥҥэ ити балаҕан ыйын уон чыһыылатыгар ахсыарда барбыта. Онто туран уҥа таххан баран хаһытаабыт үһү, аппын баайдым талахха диэн, ону хаһытыыр эрэ. Онтон аны төннөн кэлэн ытын ылла. Оо, дьэ дьүлэй аппын баайдым диэн хаһытаатым аҕай дии-диир. Ээ ону ол кээҕинииргин хайыыргын хатта истиэхпин ити. Онтон ол дьэ киһини кээҕинэ хайаан диэн этиспитэ буола-буола кытыына хаамтым кини оҥочотунан ытыгар барда. Ытын аны илдьэ барда. Ыта аны барымаары гынарбыт тиэрэ түһэн атаҕын далбаатыы далбаатыы сытар. Ону мөҕөр: «Дуолуска туох баҕайыный да сүрэ суох» диэн. Ытым күүһүнэн курун ылан быаһалҕаан эмиэ оҥочоҕо соһон киллэрдэ кытыытыгар. Ону ыта эмиэ бэйэтэ бара турда. Дьэ ону эккирэтэ куйаара аҕай турда. Ол турдаҕына арааһа туга барбыт быһыылааҕа Ону көрдөөбүтэ да хайаабыта да Онто ыла малыйбыта, таһаҕаһа барыта баар этэ, көрдөөбүттэрэ аҕай дии. Бэс аны биир ырыата ыллыым бэрэ ким диэн хаар хаар туоҕа диэн этэ күүтэ Сыылар сырдыктар, чараннарын аҕыллар, аан дойду сүктэр кыыс таҥана таҕына, сүктэр кыыс кэриэтэ кырпаҕа суох ырыас, Сүктэр кыыс кэриэтэ харанамын үҥкүүтэ Мин суолгын адыйбат айанньыт буолабын Быраны быыһабын чагдаҕа тахсабын Туллуктар суолларын көрөммүн үөрэбин, Туллуктар кэлии мин үтүө киһибин. Көбүк хара түспүтүн күһүн уруйдан Киһилиини тулуктун дорҕонох тылынан чугдара туойуоҕун чуопчаралыһын саҥа хара түспүтүн суолбутун угун Саҥа хара түспүтүн суолбутун уоҕун. Чэ, икки ырыа буолла.